Donc, dans la suite du calcul, donc on va faire la question 18, 18. La question 18. Alors, toujours dans le moteur M1, عطاونا le moteur M1 عطاونا الكاركتيرستيك ديالو ها هي. هنا غير لو في باش عندنا لي كويفيسيون لي كونستانت دو فيتيس KE لا كونستانت دو كوبل كاسي وراه عرفناه بانه سي موتور ا كورون كونتينيو صافي. هاد لي كونستانت راه كافيين باش يذكروكم بلي فورمول. الوغ هاد البتي موتور دابا دونترينمون ديال لا طابل، هاد الموتور دونترينمون ديال لا طابل سي ان موتور ا كورون كونتينيو. باغ كونطخ هاد الموتور الاخر اللي كنا طريتينا قبل، هذا راه هذا تيدور لا بغوش. شنو هي لا بغوش؟ جو ريمونت انكور باش تعرفوا شنو هي لا بغوش. لا بغوش هي هاد الستة، يعني لوتي 7. هاد لا بغوش هادي. دونك هاد الموتور اللي اونطرينيه هنا سي ان موتور ا 50 تريفاسي، سي تري بويسون هذا. باغ كونطخ هاد الطابلات هادي، الطابله كتمشي هكا ولا كتمشي هكا، درنا ليهم دي موتور ا كورون كونتينيو M1. درنا ليهم دي موتور ا كورون كونتينيو M2 M1. بون فينا نعرفوا موتور ا كورون كونتينيو؟ راه بالنسبه للكالكول راه باين. M1 سي ان موتور ا كورون كونتينيو. دونك طلعنا عطيناكم هنا الطابلو، قلنا لكم سيروا لهاد لاباج، صافي سيروا لهاد لاباج. ملي كتمشي لهاد لاباج كتلقى لي دوني وكتخدم السؤال عادي. دونك السؤال عادي on va essayer de voir les questions. Donc la question précédente, qui est 17, on avait calculé la vitesse du moteur et le couple moteur. On avait calculé le couple moteur. Alors, la formule qu'on est égale encore à CM1 fois PNM 1 bien sûr sur 30. علاش لأن هذه عندي وهذه déjà calculée. Donc on va trouver CM1 est égal à 30 PM1 sur PNM1. هذه تخرج لكم environ est égal à 0,26 نيوتن متر. هذا le couple moteur. Bon, étant donné le couple moteur, il va calculer le courant moteur pour avoir ce couple. Alors, on a le moteur à courant continu. Bien sûr, à aimant permanent. Tu sais, رخصهم يقولوا ولكن ما قالوش لينا ماشي مشكل. Donc, ياخذوا المسائل المبسطة لأن science math B ماشي vous n'êtes pas une branche technique. Mais c'est pas très technique. Ou vu l'enveloppe horaire, ما كاينش بزاف. Alors, les formules اللي قريتكم هما U est égal à. Alors, voyons un peu le moteur. Le schéma équivalent, on a la tension U, l'entrée. L'entrée, automatiquement, il y a un générateur, génère plus moins, on a le courant I qui va venir exciter un moteur. Un moteur est représenté par une résistance le bobinage d'IELO, donc avec une résistance R. Donc, normalement, la tension, le courant d'air, c'est un récepteur. Hein? Donc, la tension, normalisation, l'inverse. Donc, il y a UR. C'est la résistance R, ou c'est la tension UR. G. Mais bien sûr, ce qu'on appelle la force contre-électromotrice créée dans le moteur. Alors, la loi de l'addition, l'additivité des tensions, quand on a U, est égal à UR plus E.
Donc, c'est E plus UR. UR est égal à IR. Donc, هذه مهمة هذه الأولى مهمة هذه. من بعد عندنا E est égal à K, la vitesse. Donc, هذه la constante de vitesse. Constante de vitesse هنا يعطونا سماوها لينا KE. هذه راه غتكون بالتور باغ مينوت، وهذه عاطينا اليونيتي ديالها عطاونا هي 0,0127 فولت باغ تور باغ مينوت. دونك كتسامبليفي كتعطينا هذه بالفولت، وهذه كتكون بيان سور هذه بالتور باغ مينوت، وهذه بالفولت باغ entre parenthèses les deux à la fois tour par minute ولا tour minute moins 1. هذه كتسامبليفي هذه كتبقى لينا هذه فولت. المعادلة الثالثة سي لو كوبل électromagnétique est égal à Kc fois I. Kc c'est la constante de couple. عطاونا هي 0,12 نيوتن متر par ampère. Donc هذا بالامبير، هذه bien on va simplifier l'ampère وهذه en نيوتن متر. نيوتن متر باش تخرج لينا نيوتن متر سي نيوتن متر باغ امبير. باش تنسامبليفيو هذه تخرج لينا هما لي فورمول اللي درنا. ولكن en général environ égal bien sûr au couple moteur. حنا امتى كتكون هذه est égal au couple moteur؟ هذا الكوبل électromagnétique à l'intérieur du moteur. C'est le couple créé par le magnétisme. وخصنا نقصوا منه واحد لو كوبل تيتسمى لو كوبل ريزيستان، يعني ديال كورت دو بيرت ديال لي رولمون. ولكن الا كانت لي فروتمون سون نيغليجابل الوغ سي او ام est égal à سي ام. دونك حنا ما غاديش نعقدوا الامور. غالبا بزاف الامتحانات عطاونا لينا ديريكت، دونك كنشدوا هذه هي هذه. دونك ما كنعقدوش الامور، ما تعطيكم حتى شي حاجه باش توحلوا فيها، كنديروها ديريكتومون. اذا كيفاش غنتعاملوا مع هذه المساله؟ بسيطه، استحضرتوا هاد التروا فورميل ونقراو الاسئله ونجاوبوا عليهم. دونك السؤال الاول كان on va calculer bien sûr CM est égal à KCI. Alors bien sûr le couple عندي هو 0,26 K عندي donc I du moteur qui traverse في هذا l'instant le moteur هي CM sur KC. وحنا خرجناه. Voilà, on a trouvé le courant qui traverse le moteur. Alors Q17 la force électromotrice. Donc قالوا لينا كالكوليوها la formule, donc c'est une formulation KE fois N moteur. و N moteur عطاوها لينا، عطاونا لا فالور. دونك عطاونا واحد لا فالور directement في السؤال. Donc il n'y a qu'à lire la question. دونك هذه خارجه Q18 حتى هي une fois كتلقى هذه en volt la valeur ديالها on peut calculer la tension d'alimentation du moteur est égale à E plus RI. هذه كالكوليناها هنا ها هي R عندنا راه عطاوها لينا في الشيمه في البلاصه اللي غتجاوب فيها عطاونا R est égal à 0,2 ohm. هذه عندنا هذه on vient de le calculer donc U il est calculable. Donc on a terminé هاد la partie بالنسبه للموتور à courant continu. Donc voyons هذوك les données اللي عطاوكم باش تعرفوهم. les données منين جبتهم KE ها هي donc toujours في الدوكيومون ressources الاخر اخر 17 sur 17 ressource 7 KE ها هي معطيه لا فالور ديالها KC هي هاد لي دوني سي ا فيريفيي يعني هادو الموتور il est هنا surdimensionné
ولكن في هذه الحالة حنا اللي كنكالكوليو فيها يعني الموteur ne fournit qu'un effort de 660 نيوتن avec 500 mm par minute. يعني يمكن نخدموه بكثر نقدروا نديرو هنا 1000 mm par minute. Oh, bien sûr, le moteur doit fournir cette puissance. من بعد في les questions, il y avait les questions sur place, on va les voir. Donc كان عندنا نكالكوليو هنايا le couple calculé هنايا c'est fait خرج لنا 0,26 نيوتن متر. من بعد calcul de l'intensité IM absorbée par le moteur M1. في هذه الحالة اللي حنا فيها دابا بهذا الكوبل on a calculé. من بعد قال لك calculer la force électromotrice E en volts lorsque la vitesse de rotation est de 250 نيوتن 250 tours par minute. فما عطاوها لينا وعاطينا بيان سور كا او وعينا نضربو كا او في هادي غتخرج لينا دونك غتخرج لينا او. من بعد ils ont demandé calculer la tension d'alimentation هاد U عطاونا هنايا عطاونا l'équivalent le schéma équivalent ديال الموتور. دونك هنايا pour la force électromotrice ما تنتبهوش لهاد هادي انت كدير اشنا غدير هنايا عندك او وهنايا عندك يو ار وغتدير U est égal à E plus RI. Donc, U est égal à E plus RI, la formule qu'on a fait dans RI est 0,2 ohm, donc c'est déjà calculé. Donc, بحال هكا تنكالكوليو il faut pas traîner. يلا الله يعاونكم. غندير لكم واحد الفيديو آخر pour le reste.